Matijong achiklo niphai 21 arni Dolamara along ingdeng 11 kechok so-arlo chingri amei ningkan esek ameipi paman ponpo. Lokhimon Sangha chingri amei atum pen chepatirpi ponsi aningkanvang ason thakthak mate pining Matijong niphai 21 arni so-arlo chingri amei ningkan esek ameipi Duarbagori constituency arlo lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong along kedo mei ahongjai Lokhimon adovanpi along bangso ajai amei paman ponpo. Lasi Karbi arat lapen Lokhimon aso-arlo atum pen chenglok Lokhimon aphan kekroi arat kedo-an ta ningkan esek so-arlo achingri ameipi along kachetongdunji aphan tirikam amei atum pen pachini ponlo. Lapen kevangji atum aphan mesen me-et pen kepalidun thekji aphan pura Arnam Lokhimon along sitame ahirjume hangpisi kardom pajirpon. News Desk Report, Karbi Anglong Live.